Samo jo kapindiang manompang di kasua urang pindah, bisa ndak nyo pindah dari Panam ko ka Jakarta? Kapindiang ko lalok di kasua urang. Kalau inyo ka bajalan ka Jakarta, baa kecek kapindiang tu, badan ketek, kaki singkek. Ndak mungkin. Tapi dek nyo lalok di kasua urang pindah, ah, urang ko pindah ka Jakarta. Ya kan? Ah, tibonyo di Jakarta kapindiang ko. Kiro urang ko samantaro lo sinan nyo, covid tibo. Babaliak ka kampuang baliak. Ah, tibo lo kapindiang tu di Panam baliak. Atu mautanyo ka kudo, "Do, yo ndiang," cek. "Aden babarapo ari nan lalu sampai ka Jakarta," cek. Ah, kecek kudo, "Yo lah gadang ota nak kapindiang. Sadangkan aden se nan kancang lari den, tiok pacu taruih den manang, ndak sampai ka Jakarta. Yo lah gadang ota nak kapindiang." Indak tabayang dek kudo ko kapindiang manompang jo kasua urang pindah. Nah. Jadi, kalau ado lo urang ndak picayo jo Isra Mi'raj ko, itu utaknyo samo jo utak kudo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Kamang jo urang Magek, ka pakan ciek baduo, apak-apak, ibu-ibu tagamang lai nan ka manjawek, ambo tagamang lapeh sajo. Ba mangko baitu, bini lah mati. Ba takana di ambo manyabuik Kamang Magek. Ternyata orang tua kita, sesepuh kita yang telah mengabdikan diri beliau untuk agama Allah di Masjid Fitrah ini, beliau urang Magek, yang sekarang usia beliau sudah 80 tahun. Semoga apa yang beliau kerjakan menjadi amal saleh dan umurnya berkah untuk dibawa ke akhirat nanti menjadi makhluk yang telah diampunkan oleh Allah. Amin. Yang kita hormati seluruh bapak-bapak pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Fitrah yang hadir dalam rangka kita kembali membaca sejarah Nabi dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Kemudian nanti kita persiapkan diri untuk menyambut Ramadan. Semoga bapak-bapak dan ibu-ibu, kajian-kajian Islam ini menambah iman dan takwa kita dan menjadikan kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Yang dihormati niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Terus kepada pegawai sarak, alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Bundo kanduang samo di dalam, sumarak anjuang paranginan, limpapeh rumah nan gadang, rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Ambam puruak aluang bunian, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Pandai balega di nan sampik, tawu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, ditanak nasi kambang bungo limau, bareh sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan diraso nasi, 4 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu semua yang menyiapkan makanan ini dimasukkan oleh Allah ke surga. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Mudah-mudahan apo nan dibawo dek ibu-ibu ko mambawa tubuah awak tambah kuek untuak baibadah. Amin, ya rabbal alamin. Anakku remaja Islam, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang. Rajin-rajinlah kalian balajar, jangan tinggalkan salat, hormati kedua orang tua, dan muliakan guru, karena kalianlah pemimpin-pemimpin masa depan. Amin, ya Rabbal. Juga yang kami muliakan dan kami cintai, anak-anak kami remaja putri. Kutiko kalian ka lahia, nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek. Kalau Kartini, Rohana Kudus, semuanya telah meninggal, maka kalianlah yang akan menggantikan mereka. Mudah-mudahan anak-anak remaja putri kami selalu sehat walafiat, terhindar dari maksiat, jauh dari lesbian, dan selalu menghormati ibu dan ayah sebagai keramat hidup yang ada di rumah kita. Amin, ya Rabbal. Sia nan alun bahormati lai? Oh, urang KPU lai. Ya kan? Mudah-mudahan tobatnyo baliak dari kasalahannyo, anyo jadi urang terhormat baliak. Kalau indak, dia orang terhina selama-lamanya kalau ndak tobat. Karena yang akan mengutuk perbuatannya itu adalah bangsa Indonesia yang dikarajoan jo parangainyo. Kito doakan urang KPU ko tobat baliak. Amin. Ado nan KPU kan ndak? Ibu-ibu dan bapak-bapak, peristiwa yang disebut Isra Mi'raj itu, kalau kita simak ayat yang dibaca ibu tadi, tidak ada kata-kata Isra di sana. Cuma katanya asra. Cobalah ulang baca lagi ayat itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra. Ya kan? Jadi, kalau peristiwa itu Isra, maka tidak akan mungkin itu terjadi. Apa bedanya? Isra berjalan sendiri, asra diperjalankan. Ambo kebetulan dek pengurus wirid di Pakanbaru ko dicarian tampek lalok di Arya Duta. Ah, kalau bajalan se ambo kamari tadi, alah ka tibo di Musajik Fitrah. Barangkek jam 12 kurang saparampek tadi. bajalan se. Ndak mungkin datang. Ah, tu jamaah ko, "Ma ustaz tu, pilah bajanji bana." Ah. Tapi asra, jo diasrakan jo kendaraan. Maka tidak lebih dari 20 menit lah tibo di Panam ko. Alhamdulillah. Itulah perbedaan Isra dengan Asra. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Kita mengulang sejarah ini, Pak, bukan maulang tahunkan. Karano ulang tahun memang ndak ado dalam Islam. Jadi, kita membaca sejarah Nabi mengenai Isra Mi'raj itu, yang biasa ditulis orang Isra itu. Membaca sejarah adalah suatu pedoman, sesuatu yang baik yang akan kita lanjutkan masa depan. Orang Minang sangat arif dengan ini. Ah, kecek urang Minang, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Nah, apa yang telah diberikan oleh Allah kepada Nabi dan diperlihatkan kepada umatnya dengan dakwah, dibekali dengan Al-Quran, diturunkan kepada seluruh manusia, itu suatu pedoman. Dan di dalam Al-Quran itu banyak sejarah. Kalau ado apak nan datang kini ko ingin bisuak mancalon jadi wali kota, jadi gubernur Riau, ah, baco sejarah Nabi Sulaiman. Pasti apak sukses, ndak ka diimbau KPK apak tu. Tapi kalau parangai Firaun apak tiru jadi gubernur, jadi wali kota, pasti masuak tansi. Lai tadanga dek apak tu? Iya kan? Jadi, nan ka ditiru parangai Nabi Sulaiman. Nah, baco sejarah Nabi Sulaiman. Iya kan? Bagaimana sejarah Nabi Musa mengeluarkan Bani Israel dalam penjara? Karena Bani Israel itu ditawan bertahun-tahun oleh Fir'aun. Dapek Nabi Musa mangaluan. Ini kan sejarah. Maka sejarah ini harus kita baca, termasuk sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejarah Nabi Muhammad ini yang paling menonjol untuk kita tiru apa? Disakiti orang tidak mendoakan orang itu dikutuk. Nyo sakik di urang Nabi tu, tapi doanyo indak mangutuak urang nan manyakik itu. Apanya yang sangat baik Nabi itu? Akhlaknya. Ketika beliau berdakwah ke Taif, tapi sabalun itu, ambo sambian saketek, Pak Basirudin tu sadang manga kini tu. Maambiak foto ibu-ibu, nyo karajonyo maambiak muko ko. Iya kan? Ha. Jan lalok ndak? Kalau lalok, ibu buruak di video kami. Maile lo aia salero siko, ah. Ah, buruaknyo. Mangko baitu mancaliak, ah. Kalau dapek senyum ka kamera tu. Iko yo basamangat na jamaah jo urang. Itu kalau nyo caliak video nanti urang nanti, nanti ado nan lalok, ko sia kalera ka mandanga kaji lalok. Pasti itu je urang. Ya kan? Ha. Di kutiko Pak Abbas tu maambiak video, jan lalok. Lai tadanga dek ibu tu? Ya kan? Ha, ini dia. Jadi, yang sangat harus kita tiru Nabi itu akhlaknya. Beliau sendiri akhlaknya dipuji oleh Allah. Awak sadonyo ko, Pak, ah, jujur sajo, apak, ambo, jaleh Allah ka mamuji akhlak awak. Dek bini apak se ndak tapuji sado ko. Ado se apak nan salah dinyo. Talambek manalepon, salah jo. Ketek balanjo, salah jo. Talambek pulang, salah jo. Ha. Itulah parasaian kami sabagai suami. Nan marasai na kami laki-laki ko, lah pansiun, nyo usie dek bini. Ya Allah, kama badan ka dibao. Iko ayam ang ndak batalua ko doh lai, barangkek lah ang lai je. Ha, ini bapak-bapak. Baralah ka ibonyo ati kan. Iya kan? Jolongnyo awak daun muda, sudah tu manguning, masiak, jatuah ka bawah, jadi sampah, nyo tabang dek angin. Ya kan? Ha, Nabi itu yang memuji akhlaknya Allah. Dalam surat Al-Qalam ayat 4, Allah berfirman, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Iya kan? Disongkok jo kulik unto badarah. Diambiak isi paruik kabau unto tu sudah didabiah. Itu disalimuikan ka badan Nabi, sadangnyo salat. Ketika beliau berdakwah di Taif, dipukul. Ya kan? Berdarah beliau. Hadir malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, kedatangan engkau minaz zulumati ilan nur, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur, akan mengeluarkan mereka dari yang gelap kepada yang terang. Tapi yang engkau terima adalah hinaan, cacian, dan dipukuli. Ya Rasulullah, mohonkanlah kepada Allah, minta izinkan saya kepada Allah untuk menghancurkan orang Taif ini." Kalau awak sadang disakiki urang, Pak, tibo malaikat Jibril, "Dah, minta alah ka Allah. Uda lah marasai na disakiki urang ko mah, bia ambo mambaleh na," kecek malaikat Jibril. "Oke, Jibril, gak gisa tek," kecek awak. Iya kan? Ha. Tapi Nabi apa katanya? "Terima kasih, Jibril. Saya juga akan mohon bantuan kepada engkau. Tapi bantuan yang saya mohon itu, tolong aminkan doa saya." Apa doa yang dibaca Nabi ketika itu? "Allahummahdi qaumi." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku. "Fa innahum la ya'lamun." Inyo babuek co iko ka ambo, dek alun tahu inti ajaran ko lai. Kalau lah jaleh dinyo nanti, ya Allah, inyo pasti patuah jo ambo. Tantu dinyo nama nan bareh, nama nan atah, nama nan padi bampo, nama nan padi barisi. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, itulah akhlak Rasulullah. Ah, kalau dilarang lo awak mambaco iko, Pak, dikecek lo bid'ah, itu urang tu nan salah. Tapi kalau apak maulang tahunkan Nabi, ah, tu yo ndak ado disuruah. Kito ulang tahunan yo, dibuek kue ciek tu dilatak lilin di ateh. Ya kan, dipanggang. Itu kebudayaan Nasrani, ndak ada dalam Islam itu. Ya kan? Urang Islam ko kadang-kadang tapangaruah mancaliak urang. Nah, ambo caliak lo urang Islam ko baralek, bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan? Tapi itu sudah saya sampaikan semuanya. Ya kan? Manikahnyo di hotel, agamonyo Islam, diundang ustad magiah nasihat pernikahan, itu ado namonyo salawat badar, ya kan? Ado namanyo aflatul Quran. Nah. Tapi baju anak daro tu, siko anak daro tu tagak, ujuang bajunyo sinan. Nyo sapu lantai. Ndak ada baju seperti itu dalam Islam. Yang disuruh Islam indak untuak manyapu lantai tu baju tu. Buek baju tu lapang, tatutuik aurat, ndak nampak rauik tu tubuah. Baju tu kainnyo balabiah ka lakang, di dado sampik, susunyo sagadang karambia. Nyo caliak di urang nan datang tu sado. Apakah sesuai ini dengan ajaran Islam? Jadi, kito urang Islam ko, Pak, a nan dicaliak dek urang lain, jan sadonyo ditiru. Iya kan? Jan sadonyo. Nah, sudah tu beko, malam ari Akad, abadoan kim. Sudah haflatul Quran, main kim leh. Kalau apak dangan kini, a nan ambo sampaian ko, Pak. Kok ado Apak ka minantu bisuak, kalau Apak buek jo tando pakak ati Apak lah tu. Ndak mandanga kaji namonyo. Iya kan? Kaji ko untuak diamalkan, ndak untuak sekadar manonton ustaz sajo. Iya kan? Ustaz ko kito tonton di YouTube, ah, kini nyo tibo di musajik awak, pai jolah mancaliak Ustaz Kalera tu lah, cek. Jangan itu tujuan. Butir-butir ajaran agama yang disampaikan ustaz itu kita bawa pulang untuk kita amalkan. Jadi, contoh-contoh baik yang ka ditiru nan dibawo Rasulullah. Iya kan? Jadi, banyak. Sajak mudo, Bu, Pak, Rasulullah tu alun jadi nabi lai. Iya kan? Itu patuik dicontoh parangainyo sado. Urang Quraisy nan kapia tu, ah, picayo jo Nabi. Mangkonyo agiah Nabi tu gala Al-Amin. Ndak sampai sinan doh. Urang Quraisy tu rato-rato ka manggaleh, Pak. Pitih untuak balanjo ko dulu ndak pitih karateh doh, Pak. Pitih dinar, itu uang emas. Iya kan? Ha, uang emas itu. Bagi orang Quraisy yang kaya-kaya itu, karena dia sangat percaya dengan Nabi, Nabi itu jujur, Nabi menyimpan pitih itu. Ado barangkasnyo dek Nabi. Kemudian sampai Nabi jadi rasul, itu keadaan berubah. Karena apa? Dakwah yang disampaikan Nabi ini menghalangi sifat-sifat mereka mempersekutukan Allah. Urang Quraisy tu lai tawaf jo di Ka'bah dulu, Pak. Tapi di Ka'bah tu ado patuang-patuang nan nyo puji. Namonyo Lata, Uzza. Iya kan? Mereka itu tawaf bertelanjang. Ya kan? Samo urang joget gemoy kini ko. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormati. Ya kan? Ha. Ini ko, samo itu. Rupo itu lah tibo lo di nagari awak kini. Ya kan? Lah tibo lo. Na'udzubillahi min zalik. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, Nabi membawa suatu pesan dari Allah yang sebagai wahyu, "Qul huwallahu ahad." Sedangkan Tuhan mereka itu patung-patung. Jadi, berubahlah 180 darjat dari sayang ka banci, dari sayang ka jajok, dari sayang ka berang, dari sayang ka bangih, kecek urang Payakumbuah, bongih. Maka Nabi itu ndak disenangi lagi di lingkungan Quraisy. Namun anehnya, kan ndak sanang nyo jo Nabi lah tu. Nabi lah mandakwahan Islam, tapi pitihnyo ndak mau minta. Baju pitih-pitih awak diminta lai kecek nan lain. Beko nyo ambiak pitih tu di Muhammad, beko sababnyo lah balawan jo awak. Iya kan? Kanalah dulu. Ndak pernah Muhammad tu bohong sakali juo. Nan pitih jan diambiak dinyo lai, bialah di tangannyo sajo. Iya kan? Acu itu urang Quraisy tu, Pak. Nyo lah berang ka Nabi, tapi manyalah manyimpan pitih, Pak. Indak ado nyo badatak tu. Samo kadang-kadang awak bapitaruah ka urang ko, Pak, kan samo jo bapitaruah atah ka mancik. Tiok ari abih jo gatah ko. Iko tingga tampeknyo sajo. Akhirnya, ujung-ujung kemarahan orang Quraisy ini, diembargo bahan makanan. Iya kan? Kemudian Nabi sangat sedih. Dibawalah beliau perjalanan Isra Mi'raj untuk mambujuak atinyo, karano dalam perjalanan tu ada suatu poin dalam ayat yang dibacakan ibu tadi, "Linuriyahu min ayatina." Allah mempertontonkan sebahagian kebesarannya kepada Rasulullah. Ah, maka hati beliau terbujuk. Baliak dari Isra Mi'raj tu, jangankan orang kafir yang akan percaya, orang Islam pun ada yang murtad. Sabab perjalanan tu nyo ukua jo aka, bukan jo iman. Kalau jo aka, yo ndak tarimo aka doh, Bu. Dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, itu pai manggaleh se urang, 6 bulan pulang baliak. Tu masih di bumi. Ciek lai perjalanan tu mi'raj. Kama? Ka ateh langik. Langik sampai nan ma? Nan katujuah. A nan talatak sinan? Sidratul Muntaha jo sarugo. Hanya ditempuh oleh Rasulullah dengan takdir Allah selama 5 sampai 6 jam. Barangkek sudah Isya, tibo baliak manjalang subuah. Kalau dengan akal ndak bisa diterima, Pak. Tapi kalau dengan iman, tentang susunan ayat tadi, bagaimana susunan ayat dimulai oleh Allah dengan memuji dirinya. Subhanalladzi. Yang melakukan ini bukan Jibril, bukan Nabi, tapi Allah. Allah yang mana? Yang Maha Suci. Subhanalladzi, yang Maha Suci Allah yang memperjalankan hambanya. Samo jo kapindiang manompang di kasua urang pindah, bisa ndak nyo pindah dari Panam ko ka Jakarta? Kapindiang ko lalok di kasua urang. Kalau inyo ka bajalan ka Jakarta, baa kecek kapindiang tu, badan ketek, kaki singkek. Ndak mungkin. Tapi dek nyo lalok di kasua urang pindah, urang ko pindah ka Jakarta. Ya kan? Tibonyo di Jakarta kapindiang ko. Kiro urang ko samantaro lo sinan nyo, covid tibo. Babaliak ka kampuang baliak. Tibo lo kapindiang tu di Panam baliak. Atu maota nyo ka kudo, "Do, yo ndiang," cek. "Aden babarapo ari nan lalu sampai ka Jakarta," cek. A kecek kudo, "Yo lah gadang ota na kapindiang. Sadangkan aden se nan kancang lari den, tiok pacu taruih den manang, ndak sampai ka Jakarta. Yo lah gadang ota na kapindiang." Indak tabayang dek kudo ko kapindiang manompang jo kasua urang pindah. Nah. Jadi, kalau ado lo urang ndak picayo jo Isra Mi'raj ko, itu utaknyo samo jo utak kudo. Iya kan? Pailah barubek. Iya kan? Ha, tu nyo. Iya kan? Ha, tu nyo. Nah. Ibu-ibu lai picayo sadonyo? Ah, alhamdulillah, kok indak tu samo jo kudo tu, Ibu. Ya kan? Ha. Akan paralu sejarah ko dibaco. Mambaco sejarah Nabi ko ndak bid'ah ko doh, Pak. Tapi maulang tahunan lahia Nabi, maulang tahunan Isra Mi'raj Nabi, ah, tu badoso, Pak. Ndak ado disuruah Nabi. Tapi mambaco sejarah Nabi suatu keharusan. Kok indak, a nan ka kito tiru? Nah, akhianyo, dek puncak berang urang Quraisy ko ka Nabi, Pak, ka dibunuah Nabi ko. Iya kan? Datanglah malaikat Jibril ka Nabi. Iya kan? Sabab Nabi ko lah tambah banyak jo pangikutnyo. A kecek Abu Lahab, jo Abu Jahal, jo Abu Sufyan, ndak bisa dipadia Muhammad ko doh lai. Luluih pinjaik, luluih kulindan, agamonyo tambah banyak urang maikuik, agamo tambah ilang. Tu dipangan, kito bunuah se Muhammad ko. Ado ayat mancuritoan Nabi ka dibunuah? Ado. "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin." Surah a? Payah nak manjawab surek Qurannyo. Ini bapak-bapak. Iya kan? Nah, cuma kok nyo rincian dek Ustaz, surek Qurannyo surek a? Apak jawek surek Al-Anfal ayat 30. Tu mangko jam badamino je sudah sumbayang Isya. Pareso Al-Quran. Iko indak, umua lah 70 sudah sumbayang Isya, badamino jo pulang jam 2. Iya kan? Ini bapak salat subuah talaik. Pi tu nan ambo curito tu di Padang, ndak di Panam. Ya, jan berang lo ka ambo ndak, Pak. Cuma nan ambo sampaian tu bana mah. Yo. Baa ibu tu. Ibu ma nan suko suami ibu sudah Isya tu lalok se di rumah lai jo badomino? Ma nan suko? Ha. Ya kan? Ha. Malam tu hak inyo lai, siang ari apak lah karajo lah sagalo malam. Sudah sumbayang Isya tu lansuang paguiknyo. Ya kan? Tu. Jan pai jo kalua malala. Di den mangko malala ko dek bini ndak ado ko mah. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Tapi malalanyo ndak sembarang malala doh. Manarangan kaji. Ya kan? Ini bapak-bapak. Ya kan? Ibu dek mancaliak di YouTube, datang ustaz nan asli ko kini. Gadang ati ndak? Ha, jadi malala ambo ko ndak samo jo laki ibu badomino tu doh. Ya kan? Ini para jamaah. Ya kan? Lanjut. Jan lalok ndak? Kalau lalok salah sampaian kaji di rumah beko. Jadi, apa kata Jibril kepada Nabi setelah Nabi diketahuinya bahwa dia akan dibunuh? Datang Jibril, "Ya Rasulullah, la tabit ala firashika hazihil lailah." Firashika tu alga spring bed, Pak, kalau kini. Kalau dulu tampek tidua namonyo. "La tabit ala firashika," jangan berbaring di tempat tidur engkau malam ini. "Innallaha ya'muruka bil hijrati ilal Madinah." Allah akan menyuruh engkau hijrah ke Madinah. Ya kan? Rumah engkau ko beko sajak sanjo, setelah engkau salat Isya, rumah ko ka dikapuang. Tapi engkau aniang sajo di dalam. Beko tibo ambo tangah malam ko, kecek Jibril. Antisipasinyo baa? Salah satunyo, ya Jibril, ya pertama sekali engkau berdoa kepada Allah. Tu tawarkan ka Ali supayo urang ko takicuah. A nan ka ditawarkan ka Ali, suruahnyo lalok di tampek tidua engkau, engkau di tampek tidua Ali. Salimuik jan dituka. Jadi, kalau urang Quraisy mandobrak pintu, nyo masuak ka kamar engkau, nyo takicuah. Nan ado di sinan, Ali, sadang nyo takicuah tu awak kalua, cek Jibril. Jadi, strategi ko awak nan manjalanan, Pak. Itulah urang KPU tu untuak mangicuah. Inyo manjalanan strategi tu. Bu. Oh, Bu. Ibu ado nan guru? Ado guru nyo imbau muridnyo. Ya kan? Nyo ambiak pena jo buku. Ang buek iko aja. Nyo buek dek gurunyo 8 tambah 8 tambah 6. Ya kan? Anyo buek dek muridnyo ko di balakang sama dengan ndak 22 doh. 8, 8, 6. Ah, itu perangai urang KPU, Pak. Ndak 22 doh. Sadangkan urang mamiliah se ciek TPS tu 300 nyo paliang banyak. Hasilnyo bisa 800. Ah, dari ma angko dapek di kalera tu? Iya kan? A nan kecek guru ko ka muridnyo, galak guru ko. Wah, cocok karajo di KPU nanti ko, cek. Bapak-bapak, ibu-ibu. Eh, kama lo pai kaji liak. Ya kan? Ha. Jadi strategi tu buliah, tapi strategi nan elok, ndak mangicuah urang tu. Ali, mau ndak engkau tidur di tempat tidur saya? Sebab kalau orang Quraisy masuk, pasti tampek tidua ambo nan ka nyo cari. Iya kan? Kalau awak Ali, bah. Ndak lanteh kan Rasulullah. Kok nyo catuak sajo ladiang dari ateh beko tu aden nan mati lo, cek. Tapi Ali ini, inilah pemuda Islam yang mau berkorban untuk agama. Ya Rasulullah, saya gadaikan nyarah arwah saya ini kepada Allah kembali karena beliau yang punya. Saya akan menggantikan engkau tidur di sana dan selimut akan saya pasang. Andaikan urang Quraisy mamaku ambo jo padang dari lua, mati ambo, taserak darah ambo, darah ini akan jadi saksi, manjadi syahid nanti di akhirat, bahwa Ali berkorban nyawa untuk membantu kelancaran hijrah Rasulullah. Iya kan? Ndak bagadang tangah malam mambaka ban oto tu. Lai tadanga di kalian tu? Iya kan? Tu dicilok karambia urang. Iya kan? Itu bukan sifat pemuda Islam. Tiru Ali tu. Rupo urang Quraisy ko gadang sarawa lo, Pak. Lai tahu, Pak, gadang sarawa? A bedanyo jo sarawa gadang? Kalau sarawa gadang tu untuak basilek, Pak, untuak tari piriang, lapeh langkah awak dinyo. Tu sarawa gadang namonyo. Tapi kalau gadang sarawa, tu lain lo konotasinyo. Iya kan? Awak ado suatu ilmu itu, katolah ilmu dakwah ko. Ado misalnyo anak Yeyen kuliah di fakultas dakwah, alah salasainyo. Iya kan? Kironyo katib ndak datang di musajik, inyo duduak sinan. Ah, ko ado anak dakwah. Iya kan? Nyo suruah ado urang manggantian katib. Neh, ndak ado bahan ambo doh, Pak. Padahal nyo kuliah di fakultas dakwah, bahan untuak khutbah ndak ado. Ah, itu nan gadang sarawa tu. Kan lah babeda tu. Sarawa gadang jo gadang sarawa. Indak talok dinyo manerobos rumah Nabi ko doh, Pak. Nyo bajago-jago se di lua. Iya kan? Ado nan mintak jus pokat, ado nan kopi ginseng, ado nan kopi luwak. Sambia minum kopi, nyo pacik padang ciek surang. Itu ado nan dan 3 karate, ado dan 7, ado dan 12. Ado nan manguasoi silek batu mandi, silek buayo lalok, silek harimau. Iya kan? Alah lewat tangah malam, tibo Jibril. Kito barangkek, Rasulullah. Kita baca surat Yasin ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fahum la yubsirun. Kalua Nabi, Pak. Ba urang nan manjago tadi, Pak. Nyo ndak lalok doh, tapi ndak bisa manggarik. Bantuak patuang. Anyo agiah lo dek Nabi kaniangnyo kasiak. Aniang sakalian tagak yo, ambo ka pindah lai, kato Nabi. Ah, itulah pertolongan Allah kepada orang yang memperjuangkan agama. Paralu ndak kito baco sejarah ko baliak? Ini bukan bid'ah, Pak. Kok ado lo nan mambid'ahkan, ah, ko inyo paralu dipareso ka rumah sakik jiwa. Itu bukan bid'ah. Untuak jadi contoh dek awak. Jadi, apak kalau takapuang mamparjuangkan agamo, baco surek ya. Ado guru ambo di kantua, Buya Sayuti Katab, Pak. Beliau tu pejuang Hizbullah dulu. Ketika Belanda masuk kembali membonceng sekutu setelah Jepang kalah. Maka tentara Hizbullah ini ditangkap, yang lain sudah dievakuasi jauah ka Lubuak Minturun ka sinan, dakek aia tajun tu. Tapi beliau takalok di surau. Bulando naiak pakai sepatu sajo ka masajik tu. Ndak bisa lari lagi. Beliau basanda se di tonggak, nyo baco surek Yasin ayat 9. Ndak nampak di Bulando tu doh, Pak. Ha, tu. Tapi kalau apak takapuang di rumah jando talak tigo, jan apak baco lo itu. Ya kan? Yo. Awak lah talak tigo di rumah jando. Ah, jando ko tambah rancak, babaliak ndak bisa lai. Iya kan? Ah, jando ko rupo taragak lo jo awak. Ah, bakode-kodean tu. Atau naiak ka pintu jendela biliaknyo. Iya kan? Rupo pemuda lah maintai. Ah, jan dibaco lo surek Yasin tu. Itu ndak itu gunonyo doh. Ah, salamaiklah Nabi ka Madinah. Ko curito ko kito penggal se, Pak. Sabab curito ndak curito hijrah sabananyo doh. Kito penggal curito ko. Iya kan? Beliau akan barangkat itu kama meh urang Quraisy tadinyo. Cuitu Nabi tu jujurnyo, Pak. Urang ka mambunuah inyo, ndak amuah nyo manggelapkan arato urang tu doh. Ah, itu nan ka Apak tiru, kalau jadi bandara musajik. Lai tadanga dek Apak tu? Iko ado bandara musajik, ko nyo pakai pitih untuak babini ciek lai. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang tadi. Itu ndak ado siko tu, ndak ado. Itu contoh sajo tu nyo bagian. Lah. Lah jadi musuah, ndak amuah Nabi menggelapkan uangnya. Itu uang emas semua. Begitu jujurnya Nabi. Kok sajujur tu urang KPU, Pak, hanyo dukuang dek masyarakat mah. Iya kan? Tapi sayang, iko lah tajadi, nasi lah jadi, Bu. Harapan awak mandoa ka Allah, mudah-mudahan dapek pitunjuaknyo baliak. Sabab namonyo rancak bana, Pak, Hasyim Asy'ari. Ambo namo ambo Ristawardi sajo, Pak, ndak tantu ujuang pangka namo tu. Ya kan? Ini, Pak. Kalau Pak Basirudin ko, rancak namo Basirudin. Ya kan? Ko Ristawardi. Ndak tantu ujuang pangka namo tu. Tapi kecek ayah ambo ado jo mukasuiknyo. R tu rukun. Ndak pernah ambo carai jo urang rumah, kecuali lah maningga ko sia. Yang kedua, is, istiqamah. Ambo ndak amuah diajak urang masuak partai, bialah ambo jadi mubalig sajo. Istiqamah sampai kini. Kalau kini lah tangguang lo, lah gaek. Ya kan? Nah, sudah tu alah, ta. Rista, tawaduak. Nah. Sudah tu wa, warak. Sudah tu di, dinamis. Nah, kali rancak jo namo ambo tu. Tapi di PLN bamasalah. Lah sudah ambo mambayia lampu di PLN, Pak. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Siko kanainyo, Pak, indak ambo tu. Latiah tulang ambo tu nyo. Lah jaleh ambo jantan ko, limo kali urang rumah ambo baranak di ambo. Hanyo banyonya ka ambo. Ndak saketek alah jo urang PLN. Cuito ambo kalau dapek karateh sudah mambayia listrik tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Antah luponyo mandelet, tabah ambo acok mangaji di PLN tu mah, Bu. Pi nyo buek jo nyonya tu. Tu ka baa jo lai, yo ndak? Nyonya-nyonya lah. Ah. Ka sia nyo pitaruahan dek Nabi, pitih urang Quraisy tu, ka Ali. Kalau engkau ka babaliak ka pai ka Madinah mairiangi ambo lai, sarahan pitih tu ka urang Quraisy tu. Jan saketek jo pitih urang diusaki, walaupun nyo ka mambunuah awak. Begitu jujurnyo Nabi tu. Jadi sejarah Nabi perlu kita, lah, Bu. Kali lah pindah, lah pai lo Ali, Pak. Ali ko terakhir, Pak. Tibo di Madinah. Kutiko Ali tibo tu, ko awak Nabi, Pak. A nan ka awak tanyo yang pertamo ke? Deh, lai salamaik siang di jalan? Lai ndak ado nan mangganggu? Ha, mungkin itu awak tanyoan. Dek Nabi ndak. Alang sarahan pitih tu, cek. Iya kan? Ndak salamaiknyo ditanyo doh. Sabab tadi pitaruah tu amanah yang harus ditepati. Berakhlak kepada kawan wajar, tapi berakhlak kepada lawan luar biasa. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya kan? Jadi, kita ulang-ulang jo sejarah Nabi. Nah, kemudian babaliak awak ka Mi'raj tadi. Mi'raj tu ah. Mi'raj tu naiak janjang. Naiak ka ateh langik. Tapi peristiwa ko peristiwa fenomenal. Fenomenal baa, Ustaz? Suatu peristiwa nan alun ado dialami sabalunnyo. Baco sejarah baliak dalam Quran tu, Pak, Nabi Adam sampai ka Nabi Isa, ndak ado Isra Mi'raj, Pak. Nan Isra Mi'raj sarupo Nabi dinaiakan ka langik tu, ah. Ah, cuma Nabi Isa kutiko ka dibunuah, ndak perjalanan Isra Mi'raj namonyo doh, diangkek dek Allah ka, jadi Nabi Isa itu kaum muslimin masih hidup sampai sekarang. Nanti akan diturunkan lagi untuk menjalankan syariat Islam. Ya kan? Beliau berdua dengan Imam Mahdi. Ha, tu hari ka ampia kiamat lah tu. Ya kan? Kemudian para jemaah, yang disebut fenomenal yang kedua, tidak akan pernah terjadi sesudahnya. Jadi, sia sajo ustad nan paliang taat malakik ari kiamaik, Pak. Kan ustad jo ulama konyo lai. Sabab nan namonyo nabi ndak ado lai, sudah Nabi Muhammad. Sataat-taat ustad, sabanyak-banyak ilmunyo, ustad ma dari ma sinyo, atu ndak ka ado Isra Mi'raj. Itu fenomenal namanya. Namun semua umat Islam, nah, ini lagi, semua kita umat Islam, termasuk jamaah yang berada di ruangan Masjid Fitrah ini, akan ada namanya Mi'raj. Syaratnya apa? Kalau Bapak Ibu salat semakin hari semakin khusyuk. As-salatu mi'rajul lil mu'minin. Salat itu mi'rajnya orang mukmin. Karena apa? Salat itu dialog. Dialog awak jo Allah. Iya kan? Dialog kito jo Allah. Sesudah kita berniat salat apa saja, kemudian kita besarkan Allah itu dengan membaca Allahu Akbar. Saat itu di dalam pikiran kita, manggaleh toko ketek, karajo kantua ketek, ka kobun sadang maurus sawit ketek. Yang besar ketika tangan diangkat itu yang dibayangkan, ndak ada yang besar kecuali Allah. Maka kita akan tepat membaca kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kata Ustadz Samad yang lebih dalam ilmunya walaupun dia muda, kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila tu ndak pernah Nabi maajaan. Tapi terdengar oleh Nabi sesudah takbir, jamaah mambaco itu di belakang. Sudah salat nyo tanyo di Nabi, "Sia nan mambaco itu?" "Ambo," cek. "Alhamdulillah," kata Nabi. "Terbuka pintu-pintu langit ketika Anda membaca itu tadi." Iya kan? Jadi, bapak-bapak kaum muslimin, nan tak dikarajoan Nabi tu, tapi ditanyo Nabi sudah tu, nyo banaan dek Nabi. Itu sunnah jo. Iya kan? Itulah doa iftitah yang terpendek. Kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Doa iftitah nan ditunjukkan Nabi ya, Allahumma ba'id. Itu yang ditunjukkan oleh Nabi. Kemudian ditanyo, kalau awak salat malam, nama doa iftitah tu nan paliang rancak kito baco? Nyo rancak sadonyo nyo. Tapi kecek urang Piaman, the best of the best. Artinyo tu. Tu baso Piaman mah. Bangko baso Piaman tu, Ustaz. Piaman tu kan badakek jo Australia. Iya kan? Lauik se bateh saketeknyo. Sudah talampau lauik Piaman tu, tu ka lautan, namonyo lah tu. Tibo awak di Perth. Iya kan? Tapi kalau ka tampek ambo pai patang ko, tu jauah, tu ka selatan, namonyo Sydney. Ka selatan jauah ka itu. Tapi kalau Perth, itu dakek jo Piaman. Pailah, Pak, ka sakali, jan di Panam ko sajo jalan-jalan. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu. Atu. Tak kalau salat malam, rancak dibaco kabira tadi. Tu ditambah dengan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati. Tapi itu tidak harus. Karena doa iftitah itu sunat. Kemudian kita baca Al-Fatihah. Coba kita selusuri, Pak. Kita tambah ilmu awak, Pak, nak menonton sajo awak tu. Dari Alhamdulillah sampai Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, itu untuk Allah sajo, Bapak. Kutiko Apak mambaco jo Ibu, "Iyyaka na'budu na'budu wa iyyaka nasta'in. Tu antaro awak jo Allah. Ka bawahnyo tu doa se lai. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi, sangaik babayolah urang di akhirat nanti nan indak salat. Karena ndak ada komunikasinya dengan Allah, lidahnya ndak pernah memuji Allah. Nah, ujuang dari doa Al-Fatihah nan terakhir tu kito tutuik, amin. Ah, urang ka pemilu ado lo nan takuik mambaco amin ko, Pak? Iyolah gadang sarawa bana nyo. Iya kan? Ado nan takuik. Makbul nyo baco. Sudah urang mandoa, makbul. Ndak ado makbul di lakangnyo doa tu. Amin. Ado lo nan takuik mambaco tahiyat tu ciek jari, Pak. Nyo suruah di Zulkifli Hasan duo jari tu. Ka Malaka paja tu. Iya kan? Bapak-bapak, iya kan? Ya. Iya kan? Jadi, urang nan ka marusak agamo ko banyak kini, Pak. Bah, jan ditiru lo dek awak. Lah, sudah tu dibaco si ayat beko nama, kalau manjadi imam sudah baco Fatihah tu, caliak jamaah di balakang. Ado jamaah kakinyo singkek sabalah tu, nyo ndak kuek tagak tu doh. Jan dibaco surah Al-Baqarah dari ayat 1 sampai sudah. Paniangnyo, Pak. Jadi, imam ko tu mangko disuruah sabalun takbir mancaliak ka lakang. Baputa tu, partamo maingekan maluruihan saf. Ah, caliak. Atau saf di muko alun panuah lah diisi urang di lakang. Ah, tu caliak jamaah tu. Ya kan? Kalau ado jamaah, bitu-bitunyo, tu tando darah tinggi tu. Ya kan? Ah, jan lamo-lamo nan baco ayat. Ya kan? Kadang-kadang dek urang ko hafiz, nyo bangga banyak dapek ayat tu. Nyo baco sampai sudah ayat panjang tu. Lihat situasi jamaah di balakang. Patuik ndak ayat panjang dibaco? Labiah-labiah kalau ado nan di balakang tu, nan jadi makmum ko, nyo baru nikah. Nyo salat Isya. Nyo ingin batamu jo bininyo capek. Ah, dibaco ayat panjang-panjang. Nyo mamurunguik se di balakang. Jadi, mambaco ayat sudah Fatihah, caliak sikon. Nah. Abih tu juo kan ado awak mambaco surek As-Sajadah pagi Jumaik. Itu ditanyo jamaah ko dulu, Pak, kalau itu ka dijalankan. Memang kalau di musajik ambo, Pak, itulah sapakaik jamaah ko untuak sujuik tilawah, baco ayat sajadah. Tapi ndak dirutinkan, Pak. Beko kalau dirutinkan, wajib lo kecek urang. Iya kan? Ndak taruih dibuek pagi hari Jumaik tu doh. Kok duo kali sabulan, kok tigo kali sabulan. Kok indak makmum ko, Pak? Ha, bang, kok indak sajadah tadi? Bang, kok indak sajadah tadi? Iya kan? Karena dia ndak ngerti. Ya kan? Ha, ini. Bapak Ibu, sudah tu awak rukuak. Iya kan? Rukuak tu manandokan awak randah dari Allah. Urang ndak sambayang pilo rukuak. Malah jago subuah se, Pak, ka minum kopi, jan lai ka bauduaknyo, anyo bituan se ilio barih nan siko tu, kan nyo mamutiah tu. Ah, tu nyo minum kopi lai. Ya kan? Jadi rugilah urang nan masuak Islam tapi ndak salat. Nah, Nabi, kaum muslimin, setelah melihat kebesaran Allah tu, di ateh langik nyo basimpuah, itu nan ditaruih kito baco tiok salat kini. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Itu sadang tagak mambaconyo atau sadang basimpuah? Malah simpuahnyo marandah bana awak tu. Tumik nan di balakang, jari-jari di balakang sabalah suok, diadokan ka kiblat, ditekuk. Iya kan? Kemudian pangkal dubur kita duduk di tumit yang kida. Iya kan? Menandakan kita sangat rendah dari Allah. Apa kata Allah menjawab apa yang dibaca Nabi tadi? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Bara rancaknyo dialog. Nan didoakan Allah tu nabinyo, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Nabi tapikia dinyo awak, Pak. Tapikia urang Islam saluruah dunia dinyo. Makonyo jawek dek Nabi ndak untuak inyo se doh. Nyo masuakan kito, Ibu. Ah, jawab Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Tabawo ndak awak? Kalau lai jadi hamba yang saleh kita, tabawo awak di doa tu. Ah, mako setiap hari ini jadilah hamba yang saleh. Ciri-cirinya apa? Hamba saleh itu, dia beriman, tapi ado tindak lanjut dari iman. A tandonyo listrik mangko ado, iduik lampu. A tandonyo listrik mangko ado, ada pengeras suara. Cubolah padam lampu ko, Pak. Ndak bafungsi ko lai. Jadi, iman itu ibarat listrik, nyo ndak nampak. Nampaknyo gejala iman tu, kalau tibo di mik babunyinyo. Ya kan? Tibo di baliang-baliang baputa. Tibo di AC nyo kalua angin dinginnyo. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu. Mudah-mudahan kita menjadi hamba saleh semuanya. Ah, itulah sedikit perjalanan Isra kaitannya dengan ibadah salat. Ini sejarah. Ya. Ah, kini bara ari lai kito ka manyambuik Ramadan. Ah, batanyo ambo ciek ka jamaah. Insya Allah tanggal 11 nanti kan. Nah. Lai buliah ambo tanyo? Ado ndak ibu-ibu, apak-apak nan datang kini ko nan raso-raso ka mati malakik tanggal 11? Ado? Ndak tahu doh, ya, Ustaz? Ya, ndak tahu awak doh. Tapi doa awak dibaco juo lo. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Awak kan lah salamaik di bulan Sya'ban kini ko, ah. Dan sampaian juo kami ka bulan Ramadan, ya Allah. Ha. Buliah dapek lo puaso Ramadan tahun kini. Ah, tapi jan diagiah tahu lo ka urang KPU, bia 30 puaso ko, bia 29 ko, nyo tambah jo angko nol ciek jadi 300 arinyo. Ini, Pak. Ya kan? Ya. Kalau 30 hari puaso ditambah nol ciek, bara? Ah, 300 hari. Jan diagiah tahu ka urang KPU ndak? Bapak-bapak, Ibu. Lai sehat, ibu-ibu? Kini kito pindahan manyambuik Ramadan. Ah, persiapan awak? Kalau ambo caliak kutiko ambo karajo, Pak, sahari sabalun ka puaso tu kan awak ka tarawih tu. Itu ado mandabiah di muko kantua Igasar tu, ah, nan didabiah jawi. Nah, jadi nampaknyo kalau di ambo salamo tu, iyo kan, lai dibali jo dagiang tu, pi di Pasa Banda Buek. Rupo nan didabiah di muko kantua ko dipautangan. Iyo kan? Paralu na makan dagiang parak siang partamo tu nampaknyo. Tapi ado nan maambiak 5 kilo, Pak. Kanalah dek urang ko 5 kilo. Kironyo jua baliak. Iya kan? Iya kan? Nyo utang dagiang tu, iya kan? Malalui kantua. Ah, beko lah di tangannyo dagiang tu, nyo jua ka urang. Ah, baiko dagiang nan dijua urang tu turun haragonyo, Pak, nan dibali urang tu. Ah, utangnyo tinggi. Ah, iko urang nan pesong tu namonyo. Tu, Pak. Jadi, persiapan untuk Ramadan indak makan dagiang doh. Ah, membersihkan, sebab kita akan baca malam itu, "Marhaban ya Ramadan." Gak sapakan lai, Pak, kalua lo spanduk mah, nyo balintang di jalan urang, "Marhaban ya Ramadan." Caliak dah, Pak. Kalau spanduk caleg, ndak ado lai, malah caleg tu lah ado sabagian nan masuak rumah sakik jiwa. Ado nan bagantuang. Ya kan? Ya kan? Ndak ado lai spanduk caleg tu ado lai. Jadi, kita Ramadan ini membersihkan hati tu, a nan ka diilangan nan partamo, dangki. A contohnyo dangki tu, Ustaz, ndak sanang mancaliak urang. Kayo urang, awak se nan galisah mancaliak. Naiak ka rumah urang kayo, nampak rumahnyo rancak. Di ma dapek pitih dek kalera? Rancak ko nah rumahnyo. A paralu dek awak itu dietong tu. Ya kan? Ah, tu namonyo dangki. Nah, nampak urang kayo, ah, percuma se kayo, sampilik kariang tu macam. Padahal kaya itu takdir Allah. Jadi, kalau kito berang ka urang kayo, Pak, dangki awak ka urang kayo, ya kan? Itu awak sabananyo manantang Allah. Nan mantakdirkan urang tu kayo, Allah. Ado kayo ko nyo agiah dek Allah, Pak, ndak sabagai nikmat doh, tapi sabagai siksaan. Ya kan? Jangan kita menganggap orang kaya itu nikmat saja semuanya. Siksaan. Ah, contoh siksaannyo. Sadang kayo gadang tu, Pak, ado-ado se panyakik nan tibo. Barubek taruih ka Malaka, ko indak ka Singapura. Ha. Sudah tu alai. Indak buliah ciek juo nan dimakan. Ambo itu syukur ambo sampai kini lah ampia 72, Bu. Ndak ado nan dilarang dek dokter makan tu, cuma awak se magaknyo. Ha. Ya kan? Awak se magaknyo. Abih ko sudah mangaji ko ka rumah makan sederhana, ka makan di sana. Ya kan? Ha, nan paliang lamak nah di ambo gulai gajebo. Ya kan? Ha, itu banyak urang malarang makan mah. Kalau sakuali dimakan, yo rusak awak dinyo. Ciek ndak baa doh, tu dimakan nan timun. Ya Allah, jadikanlah iko ubek dek ambo, ya Allah. Ha. Labiah-labiah ambo ka makan beko tu, ah, ndak ambo ka mambayia doh. Perai. Ah, jadi perai tu kan ndak ado baban pikiran awak tu doh. Tintiang se lah ndak ado. Nyo nan kolesterol tu awak nan ka mambayia. Kan? Tu bapikia awak labiah-labiah banyak lo urang nan ka dibayia. Pitih ka kalua kan. Ha, ini Bapak Ibu. Nah. Jadi, kalau sagalo ndak buliah dimakan, lai kantang se buliah dimakannyo. Ciek lo tu nyo, babuih. Ndak buliah goreng. Makan sahari kantang babuih ciek. Ah, tu lah takantang iduik tu mah. Satiok malam di Pakanbaru ko, ah, banyak urang manjua makanan. Awak ndak buliah ciek juo lai, pitih banyak. Ah, mati se lah lai. Itu salah satunyo. Jadi, kaya bukan nikmat selamanya. Ada sebagian orang diberi kaya, tapi untuk siksaan. Nah, jadi kito sambuik Ramadan jo ati nan mambarasiah. Ba mambarasiahnyo, ilangan sifat dangki, ilangan sifat iri, ilangan sifat dandam. Ibu-ibu, ada ndak batetangga nan tak basapoan lah limo kali rayo haji? Lai ndak doh? Pakaro saroknyo lah limo kali rayo haji ndak basapoan. Lah bara tahun tu? Ah, 5 tahun. Jangan. Ya kan? Kita habiskan dendam. Kita bermaaf-maafan. Kalau di rumah jo sia awak maafan dulu, suami isteri. Sabab itu iduik nan paliang dakek. Salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Co itu nah awak suami isteri tu, Pak. Ka pai baralek, babuek baju sarupo. Namonyo baju papa mama. Iyo kan? A pai jo oto Avanza baru. Lah turun dari oto tu, babimbiang isteri ko sampai ka tenda. Padahal di rumah cakak tu mah. Ya kan? Tapi nyo pandai di muko urang rami, ndak nyo paliek-an, nyo pacakak. Nah. Baralek sanang lo tuan rumah kini, Pak. Nyo buek tenda di laman, nyo latak nasi sinan. Namonyo catering. Awak nan datang, ambil piring sendiri, tambuan nasi sendiri, ambiak samba sendiri, kok lah habih kursi berdiri sendiri. Ndak itu. Tapi rancak lo manuruik ambo, ado tigo samba tu diambiak katigonyo. Awak mambawa amplop kian mah. Ya kan? Ha, ini, Pak. Tapi kalau di rumah bajamba tu agak ragu awak maambiak sakali tigo. Ya kan? Ha. Caronyo mudah, nyo jan nampak di urang samba tu, ambiak lu tu timbun nyo nasi. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Kok malu lo, eh? Ini bapak-bapak, ibu. Jadi, istri minta maaf kepada, lai ndak gengsi ibu minta maaf ka suami ari ko basuak? Iyo, maafkan ambo yo, Da. Kok ado nan salah caro ambo mamasak ge, Da, talabiah garam taraso di lidah Uda, ah, minta maaf. Iya kan? Sadang istri Fir'aun, Bu, istri Fir'aun, kapia lakinyo tu, ah, jahek lo lai. Ka mamasaknyo batanyo pagi tu lo. Ko masak, Da Fir. Ah, nan ka lamak samba, Da Fir. Ndak Firdaus doh, Firaun. Acu itu hormatnyo istri Fir'aun ka inyo. Walaupun suaminyo tu kafir. Ah, jadi kita minta maaf kepada suami, junjuangan awak. Ah, kami baa, Pak Ustaz? Kami kapalo rumah tanggo. Apak ndak salamonyo bana doh, Pak. Karano apak manusia. Pasti ado apak bakasalahan ka istri. Mangaku, Pak, ndak? Jan aniang se lai mangaku, Pak. Ambo akui sajo, Bu, Pak. Iya kan? Basalah ka istri ko, ado. Iya kan? Awak lah tibo di tampek mangaji. Indak ditelepon inyo doh. Kalau ditelepon, kan lah sanang atinyo. Iya kan? Ha. Ambo itu se bajalan jo Pak Abbas ko, kalahnyo ambo jo inyo kini. Sajam nyo di ateh oto, lah tibo telepon bininyo. Di ma Uda kini, lai salamat se? Ha. Di ambo urang nan mambaitun tu ndak ado lai. Jauah. Mati ambo. Ah, jadi kita para suami ini minta maaf pula kepada, deh, kok takareh suaro ambo. Kami suaro laki-laki ko kan suaro kami agak vokal karano kami bajakun. Kadang-kadang jakun kami ko, pai kami ka pasa, ah, turun naiaknyo mancaliak padusi lain nan rancak je. Iya kan? Iya kan? Ah, takijok di kami. Kok indak, ndak manga-manga kami doh. Itu kan salah juo tu. Bini ado, awak mangijok nan lain juo. Ah, minta maaf ka inyo. Lai tadanga dek Apak tu? Ah, minta maaf. Jadi, ati awak ko ka barasiah di bawah puaso Ramadan. Sudah tu alai, awak jo tetangga. Suyuak bagisia namonyo. Labiah-labiah kami di Perumnas, Bu. Kami tingga kan di Perumnas. Itu Perumnas tu sasudah lansai mangko barani kami maagiah Perumnas. Sabalun lansai cicilannyo tu namonyo Perumtang. Ni kan, perumahan baru barutang. Alah habih baru Perumnas. Tapi alun habih juo lai doh. Rumah tu dek barangkai-rangkai, ah, namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Ah, itulah nasib pegawai rumah itu nan dapeknyo. Alhamdulillah. Ah, awak batetangga tu bamaaf-maafan. Suyuak bagisia. Iya kan? Nah. Kok ado ibu manggulai bantai bisuak ari ka puaso tu, banyakan kuahnyo, antaan ka tetangga ka sabalah. Jan kuahnyo se. Kan? Alah, sambia minta maaf. Atau kok ado nan masih karajo, kawan sakantua. Kawan sakantua kito bamaaf-maafan. Ya kan? Ha, itu barasiah awak manyambuik Ramadan. Mudah-mudahan puaso awak diterimo Allah. Nah, kemudian jan lupo mametik pahalo nan lain. Kok indak lah banyak iko diadoan urang mah. Iya kan? Kalau ingin awak dapek pahalo banyak, eh. Kini kan lah ado kurma ko dibungkuih urang tigo-tigo, Bu. Awal urang ka babuko bisuak, ibu kana-kana itu, ah, bali gak 10 bungkuih. Kan 30 buah kurma tu nyo. Ah, ka bara na balinyo tu. Atu buek teh goyang dicerek. Nan sarupo lapuan nasi tu, ah, diagiah gulo saketek. Ah, latakan di ateh meja di lua musajik. Ambo yakin pasti ado urang babuko jo itu. Ibu nan malatakan itu, dipabukoi dek urang nan ibuk latakan tu, pahalonyo samo jo pahalo urang bapuaso tadi. Puaso urang tu ndak usak pahalonyo, ibuk dapek lo sagitu. Ka bara na haragonyo aia sacerek, kurma sabanyak itu. Iya kan? Ha. Nan gak kayo undang ustad jo anak yatim babuko ka rumah, agiah lo nyo amplop. Lai tadanga dek Apak tu? Jan jadi urang kayo pancikik. Pitih tu ndak ka dibawa mati doh. Iya kan? Ha, itu. Tu balian kain saruang jo baju koko. Ha. Iya kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak. Yakinlah tu. Iya kan? Nan ka di awak ka abih. Ha. Kaum muslimin, tu amal-amal tambahan. Kemudian, bacalah terus Al-Quran. Selidiki, surat ini keterangannya apa ini? Ah, sababnyo ayat ko turun. Pabilo turunnyo? Kito tambah ilmu, Pak. Sabab itu ado katarangannyo di tapi. Tapi kalau ndak awak caliak-caliak mambaco ayat semudah, sahinggo ndak tahu awak taruih sampai mati. Uban se nan banyaknyo, pi pandie. Ya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Aduh. Nah, kito tambah ilmu tu. Bisa belajar sendiri. Ado urang, Bu, di lakang namonyo Tamin, Tamin. Ujuangnyo ndak takana dek ambo. Lah gaek. Nyo bateh-bateh, Pak, nyo surekan. Jadi tantu dinyo. Ambo nan nyo tunjuakan. "Ustad, ustad kok ka mambahas hukum, aku ayat." Nyo ndak ulama gitu doh, Pak. Pi nyo rajin. Ah, kalau mambahas iko, ko ayat. Nyo tunjuakan lah nyo bagi-bagi. Nah, jadi ilmu kita harus ditambah. Makonyo Nabi mandoa, "Allahumma inni as'aluka." Nan partamo agiah, ndak rasaki doh. "Ilman nafi'a. Wa zidni ilman." Tambahlah ilmuku. Baru sudah tu, "Wa rizqan halalan thayyiban." Baru sasudah tu, "Wa amalan mutaqabbalan." Ya kan? Jadi dengan bermaaf-maafan itu, ndak ado baban pikiran awak lai, kito salasai puaso Ramadan. Tarakhir, ustad nan ibu apak undang bacaramah ko. Sajak tadi kan ambo se mangecek sorang. Mungkin ado nan tak patuik ambo kecekan dek lidah ndak batulang. Kalau tasingguang jamaah di Musajik Fitrah, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, ambo mintak maaf. Lai dimaafan ambo tu, ah? Ambo mohon ka apak-apak, ibu-ibu, jan disumpahi ambo ndak? Sudah bini ambo lah mati, ambo basumpahi lo. Ya kan? Alah mati lo kami kaduonyo, kok indak nanti mati juo ko. Ndak ado kito nan ka kekal iduik. Ketua KPU mati. Ristawardi mati. Basyarudin nan paambiak muko ko mati. Sadonyo mati. Maka masih hidup ini adalah persiapan untuk kita membawa bekal untuk mati. Saya doakan jamaah Masjid Al-Fitrah masuk surga semuanya. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang menjelang sore ini sesudah salat zuhur, kami jamaah Masjid Al-Fitrah, ya Allah, mengadakan tabligh akbar, menyambut bulan suci Ramadan, dan membaca sejarah Rasulullah. Ya Allah, jadikanlah acara kami ini acara yang bermanfaat. Berilah kami pahala, ya Allah, untuk persiapan bekal kami di akhirat nanti. Selaku manusia, ya Allah, kami adalah makhluk yang Engkau beri sifat fujur dan sifat takwa. Kadang-kadang sifat fujur itu mendominasi dalam diri kami, sehingga kami terlanjur berbuat dosa, ya Allah. Ampunkan dosa kami, maafkan kesalahan kami, ya Allah, dan segala silap kami, ya Allah. Hanya kepada Engkau kami memohon, dan Engkaulah yang bisa mengampunkan dosa kami. Ya Allah yang Maha Agung, yang Maha Pengampun, ampunkan dosa kedua orang tua kami, dosa guru kami, dosa pejuang-pejuang kami yang merebut kemerdekaan di tangan penjajah, ya Allah, sehingga terjadi istri beliau menjadi janda, anaknya menjadi yatim, dan dia bergelimang di lautan darah agar Indonesia ini merdeka. Beliau sekarang sudah menjadi tulang belulang yang hancur di dalam kubur. Tapi hidupkan dia, ya Allah, di sisi Engkau dengan pahala yang banyak, yang berjuang karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ampunkan dosa kami semua, dosa pemimpin kami yang tersesat. Kembalikan dia ke jalan yang benar, ya Allah. Dan jadikanlah dia menyadari kesalahannya, agar dia bisa mendapatkan rahmat dari Engkau, ya Allah. Dan jadikanlah anak keturunan kami, yang laki-laki menjadi anak yang saleh, yang perempuan menjadi anak salehah. Jadikanlah anak-anak cucu kami menjadi manusia yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kami. Ya Allah, kami sudah melaksanakan pesta demokrasi, ya Allah. Tapi semuanya tidak berjalan mulus karena ada di antara kami yang digoda oleh setan. Terjadilah bermacam kecurangan, ya Allah. Namun demikian, ya Allah, kami berharap kepada Engkau, sadarkanlah hati-hati orang yang curang itu, ya Allah, agar mereka kembali ke jalan yang benar, agar terpilih pemimpin yang sayang kepada kami, yang memperjuangkan negara kami, dan pemimpin yang memperhatikan nasib kami, pemimpin yang taat kepada Engkau, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Tidak beberapa lagi, ya Allah, Ramadan akan datang. Kami ndak tahu apakah kami akan bisa bertemu dengan Ramadan. Namun kami mohon, sekarang di bulan Sa'ban kami masih bisa hidup dan sampaikan kami ke bulan Ramadan, ya Allah, untuk puasa 29 atau 30 hari, ya Allah. Dan jadikanlah amal-amal kami Engkau terima walaupun banyak kekurangannya, ya Allah. Bangunkanlah di kuburan ibu dan ayah kami روضة من رياض الجنة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم. تقبل يا كريم. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. فاستبقوا الخيرات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.